Postu Tratamentu Suku Kampung Alor rejistu moras infesaun respiratória aguda no moras kulit aas liu hahú husi fulan Janeiru to'o agora. Responsavel ba Postu Tratamentu Suku Kampung Alor, Margareta Moto Bere, informa ba jornalista sira iha nia knaar fatin sesta-feira, loron 10 fulan Novembru tinan ne'e. Nia informa, husi fulan Janeiru to'o mai ohin loron, Sentru Tratamentu Kampung Alor konsege rejistu moras oin rua, maka aas liu hanesan moras infesaun respiratória aguda ho moras kulit, aleinde moras sira seluk ne'ebé rejistu ladún barak, hanesan diarreia tensaun no seluk tan. Tratamentu Suku Kampung Alor. Ami-nia postu ida-ne'e moras ne'ebé ke barak aas liu maka infesaun respiratória aguda. Baibain envolve no Espanya. Depois tuir fali mai moras kulit. Depois diarreia. Depois maka tensaun, moras seluk-seluk. Hanesan gastritis, moras isin-manas sira-ne'e. Moras ne'ebé ke aas ne'e maka infesaun respiratória aguda ho tan moras kulit ho tan diarreia. Ne'e maka paling aas. Husi Januáriu to'o fali agora. Portantu, kauza ba moras hirak-ne'e tanba agora tama ba tempu bailoron naruk, halo rai-rahun suar iha fatin-fatin. Enkuantu iha aldeia 03, moras kulit barak tanba ladún asesu ba bee moos, no hela iha fatin ne'ebé ladún dook malu. No husi Sentru Saúde alerta ona ba komunidade aldeia 03, suku Kampung Alor, tenke uza máskara no fase liman molok han. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.